Pamiarsa, sajeroning nyanggra tatanan kehidupan era baru, Pemerintah Kabupaten Badung malarapan Dinas Pariwisata sampun nglaksanayang verifikasi. Akéhnyané wénten 14 destinasi wisata sané kaverifikasi. Ring kawéntenan inucap kawéntenan 12 destinasi kajantenang lolos verifikasi, taler kalih akomodasi pariwisata kakantenang durung lolos verifikasi. Manut Kepala Dinas Pariwisata Badung Made Badra, makakalih akomodasi pariwisata inucap inggih punika spa miwah restoran sané wénten ring Badung. Nanging dané nénten latarang malih indik pamidabdab kakalih akomodasi inucap nénten kaverifikasi. Ngenénin indik destinasi wisata sané sampun kajantenang lolos, Badra maosang, sasampun sertifikat verifikasi kamedalang pacang laksanayang simulasi utawi ngamargiang cleanliness, health miwah safety ring genah irika. Ring klausul sertifikat sané kaicén, yéning sampun madué sertifikat, raris ipun mamurug janten sertifikat pacang kacabut. Ring pamarginnyané, Satpol PP nénten kadadosang antuk nglaksanayang penutupan. Yudi Karnaidi, Bali Post.